dingh loh, gaengh naaiv se. Longc lui-houx bieqc mingh zorqv bun mienh maaiz. Mangc gaax ninh mbuo lui-houx maaih ga'sie camv nyungc, haaix nyungc yaac maaih, maaih nzoih aqv hnangv. Naaiv mingh, mbuo diuh jauv cuotv hnangv, diuh cuotv mv bung, yie mbuo bieqc mv bung, cuotv mv bung. Mingh ndaangc loh, hnangv lui nzueic gong, lui yaac maaih, lui-houx yaac maaih nzueic dingc. Backpack yaac maaih longx gong, lui-houx maaih longx gong. O, la'maih lui-houx nzueic gong ga'naaiv. O, janx fai mienh lui-houx nzueic gong, nzueic gong ga'naaiv. Nzueic dingc longx, nyungc yaac nzueic gong. Longx, yie naaiv maaih fongc junh nzueic, lui-houx nzueic, haaix nyungc yaac nzueic aqv. Jorngx yaac maaih nzueic aqv. Ga'naaiv mangc gaax jienv, ga'naaiv nzueic gong, nyungc yaac nzueic. Nzueic gong nyungc gaax. O, nzueic dingc. Mangc gaax ninh mbuo, mangc jienv cuotv loh, gan jienv yietc lorh mangc jienv ga'hlen. Haaix nyungc yaac ndiux nzoih nzengc nyei camv gau ga'sie. Mangc faaux loh, janx zoux gau ga'naaiv ga'sie. Mbuo longc lorz yie mbuo mv lorz. Ziepc nyungc nzueic gong. Maaih ziex nyungc hnangv. Mbuo huaav deix yie huaav lorz jienv huaav, yie mbuo maaiz ga'fei. Naaiv ninh mbuo pakv cie nziaauc nyei dorngx nyei naaiv, pakv cie. Mong lo haic, mong maaih camv nzueic gong. O, maaih tien nzueic gong, maaih ziex nyungc mong nzueic gong. Ndie, japv lui-houx nyei ndie yiem naaic gu'nyuoz nzueic camv dingc aqv, ga'sie zeix jauv. Naaiv mangc jienv hnangv, jienv yangh jienv jauv mingh huaav go nyei. รถโดยสาร mangc gaax, รถสองแถว nor, ninh ndaangc norm wuov. Dongh norm naaiv รถสองแถว, dongh norm รถสามล้อ. Mangc gaax faaux gu'nguaaic daaih, ziux mangc ga'ndiev, mangc ga'ndiev buatc hnangv nor mangc gaax. Naaiv i nzangc buo nzangc oc, gaux nzangc huaav gu'nguaaic maaih nzangc, gu'nguaaic maaih nzangc faaux taux gu'nguaaic, gu'nguaaic nzangc. Nzueic ga'lorqc ninh mbuo naaiv yiem zingh maaiz oc. Zingh maaiz nyei hei, zingh maaiz gaanv nyei hei. Yiem naaiv oc nzueic ga'lorqc. Mangc gaax biangh tei nzueic gaux nzueic gau. Yiem naaiv liuz ninh mbuo maaih deix oix guon aqv, oix guon aqv, naaiv hmuangx deix ninh mbuo oix guon aqv liuz, maaih deix corc daaih koi jienv lorqc, koi jienv maaih deix Jauv maaih deix ga'ndiev wuov buon aqv, ninh mbuo zanc deix corc koi nyei. Fangx hiuv duqv ninh mbuo maaih ndongc haaix lauh. Se daaih buon maaih deix bun hnyangx, hnyangx yie mbuo daaih wuov nor, ziangh muonc nyei lorqc, ga'sie yiem maengx, yiem maengx ka'ndau wuov deix wuov ziangh muonc nyei lorqc. Naaiv deix naaiv nor mv hiuv duqv. Naaiv buatc gengh maaih lui-houx nzueic gau mv baac jaaix, jaaix nyei. Jangx muangx wuov mangc deix gorngv 700 naaic, 700 mbaatv naaic, mbuo jouh gan jienv daaih naaiv mangc. Maaih deix huaav guangc, maaih kang huaav, maaih guangc nyei meih. Ninh mbuo nyei fangx naaiv nzoih ndau, kaeqv. Yie mbuo guanh, yie mbuo huo naaic yiem huaav maaic lui nyei wuov. Huo naaic maaic lui nyei naaic ni, huo naaic. Huo naaic naaic maaic lui, lorz lui. Gaengh horpc mv bei. Yie mbuo naaic muangx weiv wuov. Yie mbuo aengx cuotv daaih loh, mingh sau gau ตลาด, sau gau hei, gaanv gau hei cuotv daaih yie mbuo gaeng jienv naaiv faaux aqv. Ninh yie jiex souv jienv jiex jouh ga'hlen nor ni. Yie mbuo cuotv taux loz-dorngx daaih nzunc naaiv yie mbuo lorz buatc cie daaih yie mbuo bieqc jienv cie liuz yie mbuo nzuonx jiex loh nzunc naaiv. Bieqc cie nzuonx hnangv loz-dorngx loh. Bieqc cie nzuonx loz-dorngx. Dongh yie gorngv dauh aa luc wuov yiem wuov jiex Maiv Mbong wuov naaiv ninh cie ninh โทรศัพท์ yiem naaiv oc. Mbuo haaix dauh qiemx zuqc lorz, qiemx zuqc longc nor gunv faaux jienv norm เบอร์โทร lorz ninh. Ninh nyei mbuox yie oc, aa luc luangh. Baac Janx-Taiv nyei mbuox yie hiuv deix yie daaih aengx hietv jienv naaiv. Ok, hnangv nor laengz zingh oc. Yie mbuo yiem naaiv da'nyeic nzangc wuov kaeqv biauv, yiem nyei, yiem naaiv, liuz naaiv jaaix nyei, norm kaeqv biauv naaiv jaaix nyei. Daaih 40, 50 ndorn nyei dorngx ih muonz, yie mbuo bueix buo muonz nyei naaiv. Naaiv nziemx yie mbuo aengx cuotv jauv mingh sau maengx hei, gaanv hei, gaanv lungh muonz hei. Mingh gaanv lungh muonz hei, maaiz nyanc maaiz hopv, gaanv lungh muonz hei oc. Maaih saang dauh nyei oc. Deix zanc gaengh daaih oc huaav. Mangc gaax ninh mbuo buonv bun naaiv yaac gorx. Aav dangh yie daaih buonv loh, dangh yie daaih nqaang daaih buonv dangh yaac gorx. O, gengh se nzueic gorx mangc gaax. O, beautiful. Yeah, beautiful. Nzueic gorx ninh mbuo nyei yaac gorx janx. America nor lorqc naaiv, daaih gorngv America waac. O, deix maaih norm ni, deix maaih norm, naaiv kuv deix mbuo yie naaiv deix maaih norm. Yaac lorqc naaiv yie norm dorngx maaih oc. Yie norm dorngx maaih. Deix daaih mv maaih, deix norm dorngx maaih. Yaac gorx naaiv ninh mbuo nqemh, nyienz nqemh nyei naaiv. Mingh sau lungh muonz, mingh sau lungh muonz nyei, sau lungh muonz nyei hei. Ga'geh jienv norm Samx loh, loh muonz zanc, jauv sau nziaauc mangc gaax. Janx naaic buangv nzengc se, yie mbuo daaih yiem naaiv Zingh Maix ih muonz mv baac njang hnoi hmuangx aengx yiem muonz liuz aeqv, hnoi hmuangx aengx yiem muonz liuz aeqv, cuotv loh, nzuonx loh, nzuonx hnoi Meiv Guoqv loh. Duqv yiem ih hnoi, njang hnoi, nqa'haav laai hnoi, nqa'haav laai hnoi liuz nzuonx. Meih mbuo daaih nziaauc maaih haaix dauh daaih nor, daaih taux Zingh Maix daaih nziaauc. Mbuo haaix dauh daaih nor, mbuo zuqc daaih bueix dangh norm hotel. Bueix dangh norm hotel, norm hotel naaiv. Mangc oc, mbuo ganh mangc oc, yiem naaiv Zingh Maix deic oc. Gengh yauc gorx, gengh nzueic gorx. Bueix dangh norm, yie mbuo bueix jienv naaiv norm mv baac jaaix nyei, mv baac ninh mbuo mv ndortv haaix jaaix camv. Taux dorngx daaih loh, taux norm daaih, daaih taux daaih naaiv, taux ndaa nor, ndaa nor ninh gorngv naaic nor. Mangc gaax naaiv, njaaux njaaux nyei bieqc huaav mingh daaih, yaac hnyouv yiem huaav gu'nyuoz camv gorx leiz gorx ga'naaiv. Jangx jienv mbuo daaih nor, zuqc daaih taux lungh muonz hei naaiv daaih oc. Hei mangc jienv naaiv, maaih ndaa nor naaiv, yiem ndau ga'hlen naaiv bieqc naaiv gu'nyuoz mingh sau nziaauc haaix ndau yaac maaih dorngx longx gorx, yauc gorx. Maaih ga'naaiv nyanc, ga'naaiv longc yaac maaih, ga'naaiv longc yaac maaih camv gorx. Naaiv ninh mbuo heuc domh gorx nor, norm naaiv, naaiv heuc domh gorx. Go gau mangc gaax, jiex sanh nyei. Wuov hoz yaac maaih nzoih nzengc mangc gaax, yauc gorx. Mangc gaax zangx, zangx camv gorx mangc gaax. O, ninh mbuo sorng duqv zangx daaih nzueic gorx yie gunv naaic bun fu'jueiv mangc. Mangc gaax, nzueic gorx, haaix ndau yaac nzueic gorx. Leiz-hoz yaac nzueic gorx, mangc gaax. Hnyouv yaac nzueic gorx ga'sie. Deix yaac nzueic gorx. Hnyouv yaac nzueic gorx naaiv. O, janx, janx, o, hmuangx wuov ganh mangc wuov ganh norm orqc naaiv. O, mangc gaax taux naaiv daaih mangc gaax. Zoux biangh nzueic gorx, dangh naaiv zungv wuov yietc qongx zungv wuov mingh nzueic gorx. Hnaangx laanh nyei maengx, hnaangx poux nyei maengx, nzueic dingc loh mangc gaax. O, mangc gaax zungv wuov, nzueic gorx zungv wuov nzengc mangc gaax. O, mbuo zuqc daaih nziaauc nyei mbuo. Mv daaih nziaauc nor, zuqc daaih nziaauc mangc dangh hnangv. Cie norm hnaangx poux yaac camv gorx. Lungh muonz zanc yaac janx daaih camv gorx, daaih gaanv lungh muonz hei camv dingc aqv. Duqv borngz jienv mingh hnangv. Zuqc ziux hnangv nor. Naaiv nyanc nzengc buo nzormc caux i jorqv coffee. Wuov dauh nyanc nzengc i nzormc. Yie mbuo i muoz yietc dauh nyanc nzengc buo nzormc. An jienv hnyouv hnamv jangv diqv dien, zorc mv gaengh camv oc. I jorqv coffee, i jorqv coffee, ga'sie mv zeiz sic, nyanc hopv gengh nyanc duqv camv haic yie mbuo. Yie naaiv benx ninh mbuo heuc luc daax dux wuov dauh. Luc daax dux wang nor, luc daax dux se daaih nyanc. Mangc gaax deix janx zoux gong kouv gorx, janx muangx mangc gaax, baeng jienv finx baeng jienv hlang mingh mangc gaax. Tengx jienv baeng mingh zoux, zoux gong yiem naaiv mangc gaax, zoux kouv gau, ga'sie mv zeiz sic oc. Mv zoux yaac mv duqv nyanc, zoux yaac kouv gau. Zoux mv njiec loh mbuo, aqc duqv zoux nyei.